Egert, arenda vestlust. Küsi tütarlapse käest midagi. Kuidas sul läheb? Hästi. Küsi, millega ta tegeleb. Milleks sa vabal ajal tegeled? Tantsin ja. Tantsid? Balletti? Ei. Palun ära, pane seda mulle pähe. Aga miks sa vaidled? Miks sa minuga kogu aeg vaidled? Hea küll, nägemist. No, mina olen Joosep Tammiksaar ja mina võin teid omadega rappa. Mingi lollakas nipernaadi.